نبي قالوا اللي جدام جا ولا إلو وجو كريستون وكل لجيجا لون لكي نالو لوركي ديلو. دمدا ددي يچو دنگدي وركي غرود كلدنگا. نبي gun wan إشيا أوليو لوتار لاجي لغولي نا لالŋe ŋare na elo dada مريم ŋuŋma dino gujire guro lutor goguli na walŋe yechu. Gigunne dilŋine duŋun duro dopadaga ŋareŋe no ŋuro Kristo ŋa elo eche ŋare ŋuŋun. Gune nelji aŋu yechuŋu nalaŋu ŋidiö na ŋma ŋedi elo. Ŋiŋri liji nanu na ŋundudiö ganu ŋunu ŋiki. Nalgedede ga lul dada gala ŋele ŋuŋun. Yechu modugini gi dimida duŋun na ŋurede ŋwederinaga gwan liji. Na gwarwa minna gi dimida gweŋidi ŋima ŋuŋun ŋibutanu koro gwedaya. Yechu Kristo arno nyi gweti ŋima iwata dimida dinyi na diape minna. Dimida dedi yechu dimenyideke ŋun ŋullulo nebŋa. Nalodojo elo gupido prol gwate gweti dareno na guro gigidilyo. Gune nebŋa larni ŋimaro. Yechu guro ŋuron ŋedi elo di yechu na elo ŋidi gula guŋun gi liji ledi gidilyo. Yechu guidi wijidede wi dimida denyedo duro gi tedidedi elo gomio na gwa lun luro ŋura. Namni nelritidi ganu nate naldeŋ na elŋu no. Ŋulinu gi jidam dino liji wi limape ŋuruna ŋiki dibona dedi ŋun ŋiki diro daya. Liji lun liki late laje doda elo ŋaleno. Namni elo dede römö lai kalo gedi ŋare ŋedi Ibrahim. Na elo wojo yechuŋu gwai kalo gedi lugurniö ledi Adam. Ŋarulo ŋeno kani lun lem nyulawa dugure dagin di yechu lul dede ŋelnya ŋedi elo. Namni lun lagujanni yechuŋu lebrini gidi kirmaja de daya na lajiga elo ŋale gigidilyo. Gune na yechu diri gi daya nuweche demnye duŋun liji lumma jiri juŋun kidilyo wi. Elo gwadude ganu ŋuron ŋun ŋiki lun limeteje ga lawurlada lugun. Na yechu arno ŋu gwowojo guruwo gun gupido prol gwedi elo gwalje demnyede. Luleŋejo ŋun ŋuro gwerke na luldede ŋima algujanni taddedi elo. Gune na gwa gun guki luteje ga nuideje gwagujanni yechu. Nuwecheno ŋuŋa ŋun ŋiki ŋimaŋan dudyo ganu. Dumoto duŋa dumaŋa kedega. Gwete gwekededini ga dumoroda de dedi elo. Dumoto de di yechu. Gwetti ŋima ŋundude ganu ŋun ŋiki. Lonno lun limagede lagujanni yechu lidojo ga dora ŋugwe. Ŋuron ŋe ŋenno ŋeŋidi dumoto dagin. Baba elo ŋa guro gwerke nyi gweŋeche tatina gi gune ŋa gwemnyiŋi. Nyi guronu i gwate maŋadeŋna na ŋimilape ŋun ŋiki luguŋa. Nyi gweŋeche tatina gune ŋa mowoje yechuŋu gwai gi luri lun limalido gwan nyi. Na mediri minna gi daya tatina gune ŋa maje ŋurede ŋwe dikirmaja gwan ŋun ŋiki ŋimil ruji. Nyi gubunyu gwagujanni ta duŋa na nyi gwape yechu guro dikededinaga na gweleŋ. Nyi gweŋeche tatina gune ŋa minyididyo ganu ŋun ŋiki. Na ŋidi tat inila na anaje gigidile ŋele ŋuŋa. Tatina gune ŋidede guruwo gun gupido prol anaguje na ŋunyeŋejo ta duŋa. Taŋa midede ŋima ŋeŋeminyi dugorde wi dinyi na alamide dimida dun daŋiŋri dugure. Na liji laŋorteda kalo wi kidilyo ganu. Werke. Yechu gumadi gwan lun lemnyu ŋuŋu joŋol jinyi jatediŋini ŋwal ŋwinyi jiliŋi tilo na jinyi gujanni. Demnye dedi yechu naljiga kalo gette. نتلو مديو ببروت نلببرا ŋurna ŋun ŋulinu nalbunyi gwalgujanni dapinedega nalu مديو goro gwanŋu nal yecu gulude nulbiri nanu ŋimaŋe ŋedi guruö godi elo gun gujo gi dugor ɗagin. Nölmötö ŋadgireny ŋun ŋarŋe yecu gwerre gwate mödiri no gi jibəru ŋeleny ŋuŋun könyen. Elo minyidödö ŋima wi könyen na kuyöm. Ee ee. Gorke ilaje buburot kebe a gidiliö ete.